Hello, my wonderful people. How una dey? I hope say una dey fine. Yes, so today matter na about the two videos wey dem post for Yul Edochie page for Facebook. My people, una know say that post, dem drop one on Sunday, then 2 days ago, dem go drop another one. The first one wey dem drop on Sunday, I make video put where I for talk say na trap o, na im this video be. A lot of people come dey insult me. A lot of people say Yul don give you money, na im make you dey defend the Yul. But dem no wan really sit down, make dem watch the video reach the end, make dem for get the point of wetin I dey try to talk. My people, yes, that video, Judy break silence. I talk am say na traffic o, na this video be. Some commenters dey say, why you go come post am this time? Una no be blogger. I believe say bloggers, if dem see that video, some of them go understand wetin I dey try to talk. I no carry that video because I know say Yul video na injection wey e be say e dey kill wetin dem dey call koro viral for page. So my people, that video, people wey carry am, some of them, dem never still know up till now say that video carry wetin dem dey call koro. Because some people, dem just dey do their blogging, dey go. Some bloggers, dem no dey get time take use their computer, take enter their page, take see some kind area wey e be say virusco dey for their account for page. Yul Edochie, he wey e dey do all these things, know the reason, because he know say any video wey e drop concerning Judy, a lot of bloggers more like to carry am. Once dem carry am finish, dem go wait o, because the kind virus wey e go enter their page that period, dem no go believe am. So the last one wey e be say she post again, where Judy Austin dey appreciate her fans and her enemies. As we dey talk now, some bloggers page for Facebook don go down because of that video. If Best Gist dey talk, dem say Judy Austin don give you money, na im make you dey talk like this. Why you dey side Judy Austin? I no go fit come dey talk things wey I no know about May Edochie. Na when I get information from the right source, na im I dey talk about May Edochie. Because most of the things wey dem dey talk about May, 90% na lie. So me, I no go fit use this my mouth take dey talk wetin I know say I no dey sure of. So na im make me no dey too come here, come dey talk about May Edochie matter. Now I need to talk about her matter. Why? Because I dey get some kind information from the right source, which is her husband sister, Rita Edochie. So my people, Yul Edochie, the way wey e be say e take bring down some people page, na only God know whether the robot wey dey operate for Facebook, if e go reactivate their Facebook for them again. A lot of people just dey say, "Why you go dey post this thing at this time?" You wey dey post this thing know the reason why. You know say they must come take from that video. If they download the video finish, they go post am for their page. E know wetin e go do them. Una think say Yul na fool? Person wey e be say e just lost e pikin now, pikin wey e love like any other thing. Then e dey go for e page, go dey do tonteria. Tonteria for Spanish na something wey e be say e no dey meaningful. Then all of una just dey, "Hey, Yul, you are stupid." Why Yul no dey use im own video? If e use im own video, e know say e no go sell. The first video wey e make on Sunday, that video don hit a million plus. E don dey go 2M now. Then the one wey e do of recent, e don still dey go 1M. Una know how the video, how e take waka now. This man, wey e dey post this thing, e know the reason why. So if you be blogger, be careful of Yul Edochie videos. And another thing again, another thing again, e get one place for inside Facebook account, for page, wey you go go, if you download Yul Edochie video and you talk about Yul anyhow, they go give you wetin dem dey call red card. Then, if you get luck, they go come tell you the reason why they give you that red card. Say, this particular article, e get how they take dey write am. If I see am again, maybe I go screenshot am, make I put am. They go tell you say they no go monetize am because this particular, it's just like this particular person, they don too talk about am for this period. They no go monetize that video. This video wey I dey talk now, no be say you put Yul Edochie video. Because of how you take address am, how you take talk about am, Facebook go come calculate everything. They go come tell you say this video, e no go go anywhere. And those kind of things, e dey kill page. Yul Edochie don bring down so many people page for Facebook wey e be say some people never still know up till now. Na una dey hear say person go just wake up one morning, e go say dem demonetize my page, na my friends, na my co-blogger, na im go report my page. Oh boy, na lie. You dey do blogging, you dey do am with phone. If you wan really understand your page, if you never get computer, go and buy computer. Na your computer, na im go tell you some kind things wey you need to know for your page. Na im make am some people call me, "Sister Best, abeg o, help me for my page." I go first ask them, "You get phone?" If you no, sorry, you get laptop? E go say no. Okay, anytime wey e be say you get laptop, call me. Make I tell you where you go go wey e be say if you post video, you dey always complain about a flag. They dey flag people video. And e fit be say na because of Yul Edochie video wey e be say e dey inside your page. So make una dey careful. Yul Edochie, e use that video take set trap. And e come still use am for traffic as well. So if you dey talk about Yul, make sure say you talk am in a way wey e be say e no go provoke the robot wey e be say e dey for Facebook. Una know say if e set, you no go see anybody wey you go chat with for Facebook. YouTube, instantly, you go get some, you go just, when you just go their support center, somebody, before you know wetin dey happen, they don answer you. Facebook, oh, no be like that. So, if you dey talk about Yul, please be very, very careful. Well, my people, na so we see am. Make I leave una for now. To all my amazing fans, may God bless you all. Hope to see you guys soon. Bye.